empezar, quiero que estreches la mano de... ¿Cómo se llama usted? Roscoe. Roscoe dirige esta fundidora y nos va a mostrar la planta para que veas a los hombres más rudos del país haciendo lo que saben hacer mejor. ¿Y para qué quiero ver eso? Me lo agradecerás en tu noche de bodas. Oigan, atención. Quiero que saluden a mis amigos los Simpson. ¡Hola, Simpson! ¡Ay, ahora resulta que todos son locas! Ay, que te estés quieto, tienes una chispa en el cabello. ¡Ay, quítamela, quítamela! Aquí viene lo bueno, jóvenes. Papá, ¿por qué me traes una fundidora gay? ¡Ay, no sé! ¡Eso es una pesadilla! ¡Todos están enfermos! Sí, y no es gripe, gordito. ¡Ay, mi hijo no tiene salida! ¡El se volvió gay! ¡Ay, Dios mío! ¿Qué está pasando ahora? Trabajamos y nos divertimos.